Parai deye pe, chikete kapa deye? Ape English pe eto keda, metad pe ako Uriya ole, Uriya bo eto keda, metad pe Hindi ole pe Hindi bo eto keda, Sanskrit, ente abue jonom hayam. Na do aling jagarat pia, a ria bebohar, a ria bebohar dipileng do, ena do akar lekate bayo tana, ena do ka, kha, ga, cha, ja, ra, na, da, enka esu pure jugti ko ape pe nam deye, en lekate ole pe, ando parawai pe. Ente na do ui, ui do horsikar lekate bu lel keda, ene do ui do, ene do esu pure example na do pe na do pe leleya, nen kitab re ola kan teya ko, ena chilna, ki, gi, chi, ji, ni, ti, pi, ri, ji, inka esu lali, adka pe baiye, inka pe oleya, inka pe parawaya. Na do iu, iu ria pe leleya, iu ria do ku, chu, nu, du, mu, hu, lu, ru, su, su. Inka esu pure mar nele pe, ando parawai pe, nea ko etoe pe, ol practice pe. Na do ae ria, ae ria ge en leka ge mena, ekar lekate parawai ka, ke, che, ne, de, me, he, le, se, en leka pe oleya parawaya. Ente, ando o ria, o. O ria, en lekate okar lekate ende parawaya, en lekate ko, no, do, ro, cho, ho, lo, inka nela tara pe esu pure ola kana, ando ena bani lekate urume pe, ando parawai pe. Ente, na do ya, bisorgo ria, bisorgo ria, mar nen example ko imin pure ola kana kitab re, ando oleya ko baniete lele pe, ando ena ko urume pe, ando ol practice pe, ene na pe etoya, ka pe ole do ka pe eto deye. Enate saben hoge, okon ko nintar dubekan ko, ando mobile kore leltan ko, chi TV kore leltan ko, ena ko saben ape pe ole te babawa, ena aling esu pure ape tar ardas hoban tana. Ene tena do iyo, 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 inkate ontosto yo leka hobana, ando mar ena re esu pure example nintar na aling udu pe tana, ando ko nele pe. Nele pe parawai pe. Parawai deye pe, chikete kapa deye? Ape English pe eto keda, metad pe ako Uriya ole, Uriya bo eto keda, metad pe Hindi ole pe Hindi bo eto keda, Sanskrit, ente abue jonom hayam, chi enga hayam, ena kabu etoya. Abu eto ete kortobyo mena, ene nang abue, ene nang abu turtung, abu sanskruti mamarang hobana, ena mente abu tising Delhi dorbar dake bu sena kana, inta abu Delhi te sen kante bu jimin kakala ke te bu hujua kana, jimin meeting sitting, jimin rally, jimin kakala hoba kana, renge tetang te, susun turang te, rel roko jake, china ko jake hoba kana, ente ena ria mur do abu eto etia, abu eto ete go bawa, nia abu kosom jometia mena, esu anja te anja, aling oli achune, ape achun pe, ando mar leka ge ayarpa. Duler haga misiko, Warangchiti lipi te ol palaw eton lagete nen channel re nama nama video ko bu nelecha. Ondo nen channel bu like notaka, ondo bu subscribe notaka. Johar.